Cangkek alah diuleh, sayuik alah disamuah, iyo dijulua tak sampai juo. Saba lamo adiak pandangi, kalimpanan mato jadinyo. Antah bilo ka lareh, buah masak di ujuang, nan tiang taraso tinggi juo. Lamo jo lambek ka jatuah juo, samo disambuik jo hati suko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami, Parak Batuang. Weh, ma Parak Batuang ko? Nak urang, wah. Cubo si Parak Batuang, ah. Ah, apolah. Ah, banyak. Oh, Parak Batuang, ah. Sesuai. Sesuai. Lah. Bang, Parak Batuang tu apo, Bang? Iyo, sakolah. Iyo, sakolah. Babang tu, Mister. Babang. Oh, Parak Batuang tu. Parak Batuang tu namo lain sekolah ko, SMA 1 Selimpawuang. Dulunyo tu sekolah ko Parak Batuang sabaliknyo. Jadi, dek tu, kalau nak kenal urang di Parak Batuang, pasti urang tu nak tahu jo SMA awak ko tu. Pasti misalkan sekolah Parak Batuang, berarti SMA awak. Iyolah, sekolah ko di kampuang nanti ko, di keliling Parak Batuang, tapi ndak kampuang-kampuangan lah. Nah, inyo namo di Pramuka tu mah. Ah, tujuan Put masuak Pramuka. Kalau Put dek caliak abang-abang ganteng tu lah. Abang tu ganteng. Ah, macam mana, Bang? Dek abang ganteng. Ganteng abang tu nah. Ganteng abang tu. Deh, iyo ganteng abang ko mah, samakin ganteng tu kalau nak dibagi. Jan lupo helm, Bang. Eh, Bang, ado nan aneh, Bang, Bang. Aduh. Agak barek, Bang, baru pakai helm, baru tambah gagah, Bang. Oh, iyo. Jan lupo buka barek tu, pakai helm. Apo yang elok tadi leh? Kelas bara tu? Kelas 11 mungkin, Mak. Naik kelas 12 tu, ah. Mantap baju lah. Eh, mantap nak pramuka tu, yo. Inyo baju model tu lah. Itu baju inyo. Baju ang iko. Atribut dia maksudnyo. Iyo. Ha, nah, iko pramuka, Pak. Jadi. Bana lah, ha. Pramuka, Pak. Ah, dia bana. Mantap, ah. Turun deh. Foto Bang ado, Bang? Lai. Ah, ko nyo. Awak kan balak. Ai, balak pati, Bang, Abang. Ah, aku nan sabananyo. Oh, iya. Makan dulu. Nanti aku. Ya Allah. Apa? Tiga kan? Abang nan datang kironyo anak pramuka. Iyo, sangat pramuka tu lah, Wak. Kak Fadil ganteng. Nah, kawan-kawan sadonyo, dari video tu, itu ado yang masuak pramuka dek karano ado kakak kelas yang ganteng. Yang kini ko adonyo dipaso, kawan yang dari dipaso. Del, masuak pramuka lah. Indak, Den. Capeklah. Indak. Capeklah. Indak. Kan kakak nak pramuka tu, ah. Bialah, indak, Den. Del, masuak pramuka lah. Indak, Den. Del, masuak pramuka lah. Indak. Del. Ikuik pramuka lah. Indak. Del. Ikuik pramuka lah. Indak, Den. Pak. Hah? Ikuik pramuka lah, Pak. Manga ko? Manga tu, sampai ka WC. Sampai ka parak gai, la ilah. Ha, jo guru-guru diajak gai. Aduh, mangalah Pujul ko, Pujul, Pujul. Yos. Ha, la ilah. Pramuka lah. Indak, eh. Ada. Ih, banyak. Cak, Kak, tadi mah. Tunggu sikit lah. Tunggu sikit. Akak. Ih, banyak akak alai. Satu. Del. Maaf. Yo. Indak. Pramuka. Indak. Kak, boleh kenalan, Kak? Boleh. Sia namo, Kak? Putri. Ah, Putri. Kakak sia lai? Salma. Salma. Boleh tak masuak pramuka, Kak? Boleh. Bisa. Boleh, Kak. Jadi, Kak. Kan ikuik yang di sini, kan? Pak. Ya? Buliah masuak pramuka, Pak? Eh, bagus tu, Mak. Bilo latiahannyo? Hari Jumat, Pak. Di ma tu? Di sekolah. Ah, ya, nak latihan. Buliah, Pak? Buliah, buliah, buliah. Buliah, Pak. Ya. Eh, tunggu dulu, tunggu, tunggu dulu. Manga tadi? Latihan pramuka, Pak. Eh, jan latihan dulu lai. Karajo rumah banyak, PR sekolah alun babuek lai. Suak lah latihan tu, suak. Baa tu, Pak? Ndak ado latihan kini lah, karajoan PR rumah tu. Nak kareh juo ati masuak. Iyo, jan itu, bana elok-elok ajo lah ngecek tu. Iyo. Jago juo nyo diri lah tu. Kan ndak perlu kareh-kareh. Kalau iyo nak masuak juo, masuak lah. Jago diri lah elok, Mak. Manga jadi masuak pramuka? Eh, tapi lah sabuik patang. Ah, tu. Awak taragak dapek lambang-lambang model akak-akak tu, masih siko-siko banyak-banyak tu. Eh. Lagi. Ah, Jul. Ka maajak masuak pramuka? Eh, itu doh. Ah. Sekian dari kami, dari Parak Batuang Squad. Semoga menghibur untuk teman-teman semuanya. Kok ado kata-kata salah, kami yang tersinggung dan beri maaf. Jangan lupa di-share, like, and comment, dan subscribe. Salam Pramuka. Salam. Ambo Pujul. Ambo Yusra. Denai Salwa. Denai Putri. Denai Abang Ganteng. Ambo Abang Ganteng. Dan ambo Regi. Dan ado kawan-kawan kami yang lain, ado Abang Ganteng cek lain, ado Fadel, dan yang lain-lain. Jangan lupa nanti kami Parak Batuang Squad yang kaduo. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangah paja tu. Semua. Eh, jangan lupa lagi.